Valahogy jede napi. Marit! Oh, na nach dauli merim ki jo la, eh? Sha meri vaqt ta shagar ufra shen. Ta me hafu gul vash ti kharin yo. Ti obusam na huil. Sa no ma ta he nach dastin chin. Ni che he ni sti huil. A sha hartin chin na itkind. Bul kra ki ta dro. O mo shinil. Skomo. Oh, nach dauli gul jo ntart ta kharin hesh pieces ay klala. Ni ddech ffael y byg yn eich awr un byg sy'n gyd led. Dyma hef yna te ta wet mwys. O, oh, sgym o lwm. A nhw, chwola tŵn sgeil y ta gael hart yr chwola. Ni'r chwola. O, oh, mae eisiau tam y sgôr nach y trym mwys yn ychydig yn eich mewn nawr lawr. Pog sy'n stech sy'n teach, Marsyn.